Good day, nakalimutan ko tiga ngayon ako dito farm kumadi ako didi ha ubos lumusan na makadi kita sakop didi katas magawas kita ops tikat balik kita yan ha merkado mapagkitahin sura nakalimutan ko ini nga na pumalit nga ako hin sura di katapos hin utanon nganhin nagsabaw ako so amoy na namon surahan pagkagabi ops amoy na nga kay nagprosesyon nakalimutan ko pag-upload din Kakulop ini man nakita nato ng mga taisdupol itawag ito mga taisdupol mga kwanitera taisdupol sa din mga Hudiyo nakita man niyo na akong live nga na akong video man nagkita anay ako kay na traffic kita wara kita pagkaagi bagawaray kita sumamurang kay makaarawod so pagkatapos ito nga traffic is nakauli na ako nagluto kami ang sura nagtula kami ni nga isda katapos okay na pangaon na marasa ini salit na busog ako. Gusto mo ng ka-shout at saka cashback? Register na sa Pinoy 365 at saka mag-deposit. Bawal sa mga bata. Bit responsibly.